Namaskaram and welcome to this session of the great Sri T.R. Subramaniam Sar's Varnam learning session, which is a part of the Sustaining Sampradaya project and the concert, which is being offered as a tribute to the great Mahavidwan. So, last time we had completed the Purvangam of this Varnam, where we had seen the Pallavi, Anupallavi and Muktai Swaram. So today we are going to concentrate on the second portion of the Varnam, that is the Charanam and Chittai Swarams. So I thought it is a good idea if we just went over the first half once again. So what I will do is, I'll just start and I'm going to ask you all to take turns singing different lines of the Varnam. Okay. Sagama panidasa Sagama panidasa Sanida upamagamagari Sanida upamagamagari. Okay. So we will keep the Kala Pramanam like the way it is usually sung in the concerts. Yesterday we did a very the slower Kala Pramanam so that everybody can learn it well. Now today we will sing it almost, not almost, in the same tempo as we should be singing in the concert. Okay. Now why don't you two sing the first line? Okay. One. So the tempo will be okay. 1, 2, 3, 4. Vanajaksha ninne nammiti vanajaksha ninne nammiti vanajaksha ninne nammiti namida kripa judara namida kripa judara. Okay. Now, Shruti and Padmashri, you can sing the Anupallavi. 1, 2, 3, 4. Sanakadi muni sannuta pada Sanakadi muni sannuta pada Swami Shri Venu Gopala Deva Swami Shri Venu Gopala Deva. Okay. நீங்கள் இது போடணும் முக்தாய்ஸ்வரம். Nisa nida pa nisa gama pa gama gari gama gama pa nida pa nisa nida pa nisa ma pa sa gama nisa pa nisa gari ma ga pa ma nida sa nisa nida pa nisa gama pa gama gari sa ga Nisa gama gama pa. ஸோ அந்த இடத்துல Nisa gama pa gama gari sa gama pa gama gari sa gama அப்படி பாடலாம்.
1 2 3 4. ni sa ni da pa ni sa ga ma pa ga ma ga ri sa ga ma pa ni da pa ni sa pa ni sa ma pa sa ga ma ni sa pa ni sa ga ri ma ga pa ma ni da sa ni da pa ni sa ga ri ma ga sa ni pa ma ga ri pa ma sa ni da pa sa ni pa ma ga ri sa ga ma pa ni da sa ga ma pa ni da pa sa ga ma ga va na ja Okay. Now நீங்கள் எல்லாம் இந்த லைனில் ஃபுல்லாக நீங்கள் sing the Pallavi, Anupallavi and Muthais from once. Okay? 1 2 3 4. Vanaja ashra nilnenam iti vanaja ashra nilnenam iti vanaja ashra nilnenam iti na nida kripa judara na nida kripa judara sanakadi muni sannuta pada sanakadi muni sannuta pada swami Shri Venu Gopala Deva swami Shri Venu Gopala Deva ni sa ni da pa ni sa ga ma pa ga ma ga ri sa ga ma pa ni da pa ni sa ni da pa ni sa ma pa sa ga ma ni sa pa ni sa ga ri ma ga pa ma ni da sa ni sa ni da pa ni sa ga ma pa ga ma ga ri sa ga ma pa ni da pa ni sa ni da pa ni sa ma pa sa ga ma ni sa pa ni sa ga ri ma ga pa ma ni da sa ni da pa ni sa ga ri ma ga sa ni pa ma ga ri pa ma sa ni da ni da pa sa ni pa ma ga ri sa ga ma pa ni da sa ga ma pa ni da pa sa ga ma ga va na ja aksha vanaja aksha nilnenam iti vanaja aksha nilnenam iti vanaja aksha nilnenam iti namida kripa judara namida kripa judara sanakadi muni sannuta pada sanakadi muni sannuta pada swami
ni da pa ni sa ga ma pa ga ma ga ri sa ga ma pa ni da pa ni sa pa ni sa ma pa sa ga ma ni sa pa ni sa ga ri ma ga pa ma ni da sa ni sa ni da pa ni sa ga ma pa ga ma ga ri sa ga ma pa ni da pa ni sa pa ni sa ma pa sa ga ma ni sa pa ni sa ga ri ma ga pa ma ni da sa ni da pa ni sa ga ri ma ga sa ni pa ma ga ri pa ma sa ni ga ni da pa sa ni pa ma ga ri sa ga ma pa ni da sa ga ma pa ni da pa sa ga ma ga pa na ja asha nilmenam iti vanaja asha nilmenam iti vanaja asha nilmenam iti namida kriva judara namida kriva judara sanakadi muni sanuta pada sanakadi muni sanuta pada swami Shivenu Gopala Deva swami Shivenu Gopala Deva nisa ni da pa ni sa ga ma pa ga ma ga ri sa ga ma pa ni da pa ni sa da pa ni sa ma pa sa ga ma ni sa pa ni sa ga ri ma ga pa ma ni da sa ni sa ni da pa ni sa ga ma pa ga ma ga ri sa ga ma pa ni da pa ni sa da pa ni sa ma pa sa ga ma ni sa pa ni sa ga ri ma ga pa ma ni da sa ni da pa ni sa ga ri ma ga sa ni pa ma ga ri pa ma sa ni da pa sa ni pa ma ga ri sa ga ma pa ni da sa ga ma pa ni da pa sa ga ma ga pa na ja aksha. Good. So that was the first portion, the Purvangam of the Varnam. Now let us start the Charanam. So again I will sing the Charanam line as Swarams first, and then we'll take the Sahityam. So Sa ni da va pa da ga va ma ga ri sa ni sa ma ga ma pa da ni da pa ni da ni. Now let us sing the Sahityam itself. Sa ti le ni ma ra. 1, 2, 3, 4. Sa ti le ni ma ra. Koti
ரூப சாட்டிலே சாட்டிலே நீமார நீமார கோட்டி கோடி சுந்தர சுந்தர ரூப ரூப சாட்டிலே நீமார கோட்டி சுந்தர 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 ரூப சாட்டிலே நீமார சாட்டிலே சாட்டிலே நீமார நீமார சாட்டிலே நீமார கோட்டி சுந்தர ரூப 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 Now, now the first swaram begins with Pratimatim. Ma da ma ga ma ga ma ga pa ma ni da sa ti le. Okay, so ma da ma ga ma ga ma. You can sing. Da ma ga ma ga ma ga pa ma ni da sa. Just this, let this row sing first. Ma ga pa ma ni da. Ma ga pa ma ni da சாட்டிலே நீமார கோட்டி சுந்தர ரூபமா தமக மக மக மனித சாட்டிலே நீமார கோட்டி சுந்தர ரூபமா தமக மக மக மனித சாட்டிலே நீமார கோட்டி சுந்தர ரூபமா தமக மக மக பாமனித சாட்டிலே நீமார கோட்டி சுந்தர ரூபமா தமக மக மக பாமனி தசா. So as you see here, ta ta tum ta tum ta tum ta. So
taka takita taka takita taka takita tam. So ma ga pa ma ni da sa. So the progression, kind of the Purtham as well as the 3 5s, it comes in a very subtle way in this particular swaram. Ma ga pa ma ni da sa ti le. Ma ya ya ga pa ya ya ma ni da sa. So that is the plan. As we were talking yesterday about T.R.S. Sir's brilliance in the way he handles the concepts of Purtham and Swaraksharams and things like that. So here is another example of that great brilliance, where this 5 itself has been made so beautiful, but he is not pama ga ma ga ni da ma pama sa ni da those kinds of things, without doing that, so that it comes and joins in Satileni. So the same kind of the phrasing he has, same kind of phrasings he has used. So ma ga pa ma ni da sa. So the next natural progression is towards sa. Ma ga pa ma ni da sa. Again, here the movement of the swaras, the arohanam, is again emphasized, the way in which this progression happens. Ma ga pa ma ni da sa ni pa ta, like that. Swarams, yeah. We'll come to that. So, after we finish this the second swaram, we'll take up the swarams of the charanam also. I think he wants me to sing the sahityam, the swarams for the sahityam also. We did that once, I think. We'll repeat it again. So, what we'll do now is, let's sing both the sangatis of the charanam, the main line, and then the first chitta swaram. Okay? Okay, let's all sing it together. Satile nimara koti sundara rupa. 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 Maga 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 pamani da. Satile nimara koti sundara rupa. Maga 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 pamani da. Satile nimara koti sundara rupa. So, Satile nimara sanipa padaga pamagari. Okay, let us sing the swaram also. Sanipa. So it is actually sa, the way the notation has been written to make it exactly as the way in which we are singing. Sa ni da va. That's how it comes. Sa, but while singing it, we will sing it like sa ni pa pa da ga pa magari. Sa ni pa da ga pa magari. Sa ni sa ma ga ma pa da ni da pa. Sa ni sa ma ga ma pa da ni da pa. Pa ni da ni
பனிதனி சனி சமகம பதனித பனிதனி சனி சமகம பதனித பனிதனி சனி பதக பமகாரி சானி பதக பமகாரி சனி சமகம பதனித பனிதனி சனித பதக பமகாரி சனி சமகம பதனித பனிதனி. Next one, sadani sanida baba. That is the actual swaram, the progression of the swaras. Padanidaga padava magari. But to make it slightly easier to utter the swaras, sanipa. Let us sing like that. Sanipa. It is much easier. Sanipa. Padanidaga padava magari. So it is a tough thing to sing the swarams in that speed and still maintain the individual shrutis of the swarams. See, when we utter certain syllables, even while singing the sahityams of certain songs, we have to see how it falls on our ears. So that is a much easier thing to do. Can you try that? So all those swaras should be in the right place. So இது வந்து இவ்வளோ கஷ்டமாக இருக்குது. Now it seems so difficult. So இது நம்ம ஈஸியாக பாடலாம். Let's sing that. சனி சமகம பதனித பனிதனி சாட்டிலே நீ மாற கோட்டி சுந்தர ரூபமா தமக மக மக பாமணி. In those places you have to give a slight stress, just to emphasize the effect of that rhythmic pattern. Magava mani dasa ma da maga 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 pa mani dasa tile ni mara koti sundara rupama da maga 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 va mani dasatile ni mara koti sundara ma da maga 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 pa mani dasatile ni mara koti sundara rupama damaga maga maga vamani dasatile ni mara koti sundara rupa. Okay. Next swaram. So, tam taka dhimmi taka tam taka dhimmi taka tam taka dhimmi taka tam taka dhimmi taka tam. That is the idea. Pari magari nida pa. Pari magari nida pa. Pari magari nida pa. Sani gari magasa
Sani gari magasa. Maga pama nida pa. Maga pama nida pa. Sani gari maga. Sani gari maga. Satile ni mara. Satile ni mara. Koti sundara rupa. So, when singing the second swaram, Satile Nimara Koti Sundara. Just to stop there. Satile Nimara Koti Sundara. Pari Magari Nidapa Sani Gari Magasa. 1, 2, 3, 4. Pari magari nidapa. Sani gari magasa. Maga pama nidapa. Sani gari magasa. Tile ni mara. Koti sundara. Pari magari nidapa. Sani gari magasa. Maga pama nidapa. Sani gari magasa. Tile ni mara. Koti sundara. Now, here, while we usually repeat all the Chattaswarams twice, while singing it for the second time, Pari magari nidapa, sani gari magasa, maga pama nidapa, sani gari magasa, tile ni mara. We'll sing like that, huh? 1, 2, 3, 4. Pari magari nidapa. Sani gari magasa. Maga pama nidapa. sani gari magasa, tile ni mara. Koti sundara. Pari magari nidapa. Sani gari magasa. Maga pama nidapa. Sani gari magasa. Tile ni mara. Koti sundara. Pari magari nidapa. Sani gari magasa. Maga pama nidapa. Sani gari magasa. Tile ni mara. Koti sundara. Again, you stop there itself, and then we'll go to the third swaram now. Again, we'll sing it slower and then go to the original tempo of the Varnam. So, Pasa Nida Pama, Pasa nida pama. Panida Pama, Panida pama. Pada Pama, Pada pama. Papama, Papama. Pama, Pama. Gama Pasanida, Gama pasanida. Gama Pasanida, Gama pasanida. Pasanida Pama, Panida Pama, Pada Pama, Papama, Pama, Pasanida pama. Panida pama. Pada pama. Papama. Pama. Gama Pasanida, Gama Pasanida, Gama pasanida. Gama pasanida. Pasanida Pama, Panida Pama, Pada Pama, Papama, Pama, Gama Pasanida, Gama Pasanida. Pasanida pama. Panida pama. Pada pama. Papama. Pama. Gama pasanida. Gama pasanida. So, as you would have seen, there is a very interesting thing happening here. So, Pasanida Pama. So, that is Pasanida Pama is 6 swarams.
6, 5, 4, 3, 2. It goes till there. Pa sa ni da pa ma pa ni da pa ma pa da pa ma pa ma ga ma pa sa ni da ga ma pa sa ni da. Pa sa ni da 1, 2, 3, 4. Pa sa ni da pa ma pa ni da pa ma pa da pa ma pa ma ga ma pa sa ni da ga ma pa sa ni da. Pa ni sa ga pa ma pa. Pa ni sa ga pa ma pa. Sa ga ma pa ni da ni. Sa ga ma pa ni da ni. Pa da ni ri ni da pa. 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 Ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ti le ni ma ra. So again, the very brilliant use of the actual place, the starting point of the charanam. Charanam starts on sa. So gamapada, gamapani, gamapa, sa. That is the idea. Pa ni sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni pa da ni ri ni da pa. Sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni pa da ni ri ni da pa. Ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa. Again, you have to give the accents there properly. Ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ti le ni ma ra koti sundara. So the second line once again. 1, 2, 3, 4. Pa ni sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni pa da ni ri ni da pa ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ti le ni ma ra koti sundara. Pa sa ni. I will sing it once again. 1, 2, 3, 4. Pa sa ni da pa ma pa ni da pa ma pa da pa ma pa ma ga ma pa sa ni da ga ma pa sa ni da pa ni sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni pa da ni ri ni da pa ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. So again here you have to show the splits. You have to highlight those places. Pa ni sa ga pa ma pa takka dimmi takkita takka dimmi takkita takka dimmi takka dimmi takkita takka dimmi takkita tam. Pa ni sa ga pa ma pa. Pa ni sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni sa ga ma pa ni da ni. Pa da ni re ni da pa. Pa da ni ri ni da pa. 3, 7. So pa ni sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni pa da ni re ni da pa. Pa ni sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni pa da ni ri ni da pa. ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa. Ti le ni ma ra koti sundara. Okay, now you all can sing the first line once again. Yeah. Solunga. Could you clarify the Anyaswaras in this third Chittaswaram? There are Yeah. quite a few, so it could not. It Okay. would be good to be sure which ni and which ma. Yes, definitely. So pa sa ni da pa ma. That ni is, as we sing pa sa ni da pa ma. That ni is kaisik nishatam. Small ni to be. We used to learn it chinna ni peri ni அப்படினு சொல்லுவோம். இந்த மாதிரி சின்ன நீ ப ச நீ த ப ம ப நீ த ப ம same kaisik nishadam there. ப த ப ம ப ப ம ப ம. So
pa sa ni da pa ma. That ma is Pratimadhimam. So in this particular phrase, pa sa ni da pa ma, taka dimi taka, pa sa ni da, that ni is chinini. Pa sa ni da pa ma Pratimadhimam. So pa sa ni da pa ma has Kaisiki Nishadam and Pratimadhimam. Then next one, this was the 6. Next one is 5. Pa ni da pa ma. Same thing here also. So this is following a pattern where you all the 6, 5, 4, 3 and 2. Basically wherever you have the ni, pa sa ni da pa ma, pa ni da pa ma, pa da pa ma, pa ma ga ma pa sa ni da. So wherever you have the ni till this portion, that is small ni, Kaisiki Nishadam. So pas and mas are Pratimadhimams. Pa sa ni da pa ma, pa ni da pa ma, pa da pa ma, pa ma, pa ma, pa sa ni da pa ma, pa ni, again small ni, Kaisiki Nishadam. Pa ni da pa ma Pratimadhimam. Pa da pa ma, again Pratimadhimam. Pa ma, same thing. Pa ma, again the same. Ga ma pa, here the Madhimam is Shuddha Madhimam. Ga ma pa sa ni da, ga ma pa sa ni da, ga ma pa Shuddha Madhimam, then sa ni da Kakali Nishadam. Ni 3, as it is nowadays written in the books. Ga ma pa sa ni da, ga. Then same thing, the sa ni da, will be in the lower octave. Ga ma pa sa ni da, ga ma pa sa ni da. So again, TRS sir was he always used these kinds of phrases very, very beautifully. He liked this kind of usage very much. Even while singing Kalpana Swarams, he used to do this a lot. Ga ma pa sa ni da, ga ma pa sa ni da. Then pa ni sa ga pa ma pa. Here pa ni sa ga pa ma pa. Here the ni is Kakali Nishadam. Pa ni sa ga pa ma pa Pratimadhimam. Sa ga ma pa ni da ni. Both knees are Kakali Nishadam only. Pa da, now you have to mark this place maybe. Pa da ni ri. This ni is small ni, Kaisiki Nishadam. Pa da ni ri ni da pa. Both knees are Kaisiki Nishadams. Pa da ni ri ni da pa. Ga ma pa da. Ga ma. That ma is Shuddha Madhimam. Ga ma pa da. Ga ma pa ni. Kakali Nishadam. Ga ma pa sa ti le ni ma ra. Okay. Now we will sing both these lines once again. We will take it section by section. You all can sing it first, then you can sing. Okay. 1, 2, 3, 4. Pa sa ni da pa ma pa ni da pa ma pa da pa ma pa ma ga ma pa sa ni da ga ma pa sa ni da pa ni sa ga pa ma pa sa ga ma pa ni da ni pa da ni ri ni da pa ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa ti le ni ma ra kodi sundara. Pa sa ni da pa ma pa ni da pa ma pa da pa ma ga ma pa sa ni da ga ma pa sa ni da pa ni sa ga pa ma sa ga ma pa ni da ni pa da ni re ni da pa ga ma pa da ga ma pa ni ga ma pa sa ti le ni ma ra koti sundara. Okay, good, very good. இப்போ
I think it's a good idea to just revise all the 3 swarams we have done so far. Let's begin from the very first Sangati of the Charanam line, then the second, and then we will repeat the swarams. Satile Koti Sundara Rupa Satile Nimara Koti Sundara Rupa Satile Nimara Koti Sundara Rupa Satile Nimara Koti Sundara Rupa Maga Maga Pamanida Satile Nimara Koti Sundara Rupa Maga Pamanida Satile Nimara Koti Sundara Pari Magari Nidapa Sani Gari Magasa Maga Pamanidapa Sani Gari Magasa Satile Nimara Koti Sundara Pari Magari Nidapa Sani Gari Magasa Maga Pamanidapa Sani Gari Magasa Satile Nimara Koti Sundara Pasanida Pama Panida Pama Pada Pama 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 Gama Pasanida Gama Pasanida Pani Saga Pama Pasagama Panida Ni Pada Ni Nida Pagama Pada Gama Pani Gama Pasatile Nimara Koti Sundara Pasanida Pama Panida Pama Pada Pama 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 Gama Pasanida Gama Pasanida Pani Saga Pama Pasagama Panida Ni Pada Ni Nida Pagama Pada Gama Pani Gama Pasatile Nimara Koti Sundara. Now the last fourth swaram of the swarnam. Da niri ni da pa ma da ma ga pa. So da ya niri ni da pa ma da ma ga pa. So the first karvai for da is da ya niri ni da pa ma da ma ga pa. The karvai is 5. Da ya niri ni da pa ma da ma ga pa. Okay, let us sing that. This row 1, 2, 3, 4. Da niri ni da pa ma da ma ga pa. Now after that pa sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da. For repeating that line, this time the last ni will be kaisik nishadam, small ni. So the ni re ni da pa ma da ma ga pa. Sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da. Ni re ni da pa ma da ma ga pa. Sa ni sa. That sa ni sa is kakal nishadam.
sa ni sa ma ga pa ma, sa ni sa ma ga pa ma, prati madhyamam, sa ni sa ma, that madhyamam is Shuddha madhyamam, sa ni sa ma ga pa ma, ni da sa ni da, again that is Kaisiki Nishadam. So to again clarify all the notes in this first line, the ni ri ni da, there the ni, that is Nishadam, Kaisiki Nishadam. Ni ri ni da, Kaisiki, again same, ni ri ni da pa ma da ma ga. So this alternate arrangement of the madhyamams makes it very, very beautiful. The ta ra na ra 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 ni re ni da pa ma da ma ga pa ma da. That da also you can give like that. The ni re ni da pa ma da ma ga pa ma da ma ga pa. Sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da, ni re ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da. Okay, we can sing it once again. 1, 2, 3, 4. Da ni re ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da, ni re ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da. Okay, poninga podunga. 1, 2, 3, 4. Da ni re ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da, ni re ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da, ni re ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da. Okay, next line. The ni re ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni ma, ni da sa ni. Now when going to the next line, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni ma, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni ma, pa da ma ga ri ma ga ni da ni ri sa. So the problem will come from the first line and then go to the second line. 1, 2, 3, 4. Da ni ri ni da pa ma da ma ga pa, sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni ma, ni da sa ni ma. So repeat பண்றச்ச சின்ன நீ, நீ த சா நீ மா, நீ த சா நீ மா, நீ த சா நிலேந்து பாடலாம். நீ த சா 1, 2, 3, 4. நீ த சா நீ மா பத மா கரி மக நீ த நீ ரி சா. So மா பத மா கரி மக நீ த நீ ரி சா, மா பத மா கரி மக நீ த நீ ரி சா. Again, once again. மா பத மா கரி மக நீ த நீ ரி சா. Once more. மா பத மா கரி மக நீ த நீ ரி சா. So here, till here, the carways keep decreasing. So tak ma ya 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 pada ma ya kari. So the first ma has 6 counts total. Then the next ma has 5. Then the last one has 4. That gari maga, gari maga ya ma ya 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 pada ma gari maga ni da ni ri sa, ma pada ma
gari maga nida nirisa. That's weights for 8 units. 1 2 3 4 1 2 3 4. Again, once again, ma pada ma gari maga nida nirisa. நீங்க பாடுங்க போ. 1 2 3 4 ma pada ma gari maga nida nirisa. Again. Ma padama gari maga nida nirisa. Now, another variation for this line itself. So far, this ma padama gari maga nida nirisa. That's what we sang now. So, ma padama gari pamaga sanida nirisa. So we decrease each of these stops by one count. So ma padama gari pamaga sanida nirisa, and add one note itself to the next block of notes. Ma padama gari pamaga sanida nirisa. Shall we sing that once? 1 2 3 4 ma padama gari pamaga sanida nirisa. Ma padama gari pamaga sanida nirisa. இப்போ we'll sing இது ரெண்டையும் பாடலாம். First and second one together. Ma padama gari maga nida nirisa. Next one. Ma padama gari pamaga sanida nirisa. Okay. In the manida sani ma, to get the feel of that line, we'll again go from the first line and come till here. Okay, all together. 1 2 3 4. Da ni ni da pa ma da ma ga pa sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da ni re ni da pa ma da ma ga pa sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni ma padama gari maga nida nirisa. Ma padama gari pamaga sanida nirisa. Okay. Second time part after you sing it the second time, ma padama gari pamaga sanida nirisa pa kirpa sanida nirisa pa. Okay, sanida nirisa pa. Weight of 3 matras. Sanida nirisa pa ya. Then magari gasa sanida nida pa sanida nida pa pamaga magari sa pamaga magari sa magari gasa sanida nida pa pamaga magari sa magari gasa sanida nida pa pamaga magari sa. Once again, magari gasa sanida nida pa pamaga magari sa. நீங்க பாடுங்க. magari gasa sanida nida pa pamaga magari sa. magari gasa sanida nida pa pamaga magari sa. திருப்பி
மகரி கச சனித நித ப பமக மகரி ச மகச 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 நீதம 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 சனிப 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 சாட்டிலே சாட்டிலே நீமர கோடி சுந்தர ஸோ மகரி அங்கேருந்து பாடலாம் ப மகரி கச சனித நித ப பமக மகரி ச மகச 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 நீதம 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 சனிப சனிப சாட்டிலே நீமர கோடி சுந்தர. ஓகே இப்போ நீங்கள் பாடுங்க ப மகரி கச சனித நித ப பமக மகரி ச மகச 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 நீதம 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 சனிப சனிப சாட்டிலே நீமர கோடி சுந்தர. Again we see patterns here. Magasa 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 takatam ta ta tam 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 takatam ta ta tam sa ti le. So it goes and merges with that. What would have come naturally there, it merges with the satileni, which is actually that particular phrase which would have fitted there rhythmically. That is the idea. So takatam tatatam ta tatam tatatam tatatam ta tatam takatam tatatam sa tile. That is the purutta. So before that also we that line we repeated now. Pa magari gasa sanida nida pa pamaga magari sa. So it is all yati patterns going up and down. So magari gasa sanida nida pa pamaga magari sa. Magari gasa is takadimitam. Sanida nida pa is 5. Takatatam. Pamaga magari sa, that is 6. Takadimitam. Pamaga magari sa. Then we come to this magasa, magasa, magasa. So that is how the entire thing is put together. So we will sing that from the beginning once again, the fourth swaram. Okay. So this row first, then we will come here. Then we will all sing it together. Okay. So that we repeat the line quite a few times. 1, 2, 3, 4. Da ni re ni da pa ma da ma ga pa sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni da ni re ni da pa ma da ma ga pa sa ni sa ma ga pa ma ni da sa ni ma ni da sa ni ma ni da sa ni ma padama gari maga nida nirisa ma padama gari pamaga sanida nirisa pa magari gasa sanida nida pa pamaga magarisa magasa magasa magasa
நீதம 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 சானிப சானிப சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர ரூப சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர. இப்போ நீங்கள் பாடுங்க. நிரி நீத பமத மகப சனி சமக பமனித சனித நிரி நீத பமத மகப சனி சமக பமனித சனிம பதம கரிமக நித நிரிச மபதம கரி பமக சனித நிரிச பமகரி கச சனித நித பமக மகரிச மகச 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 நீதம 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 சானிப சானிப சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர த நிரி நீத பமத மகப சனி சமக பமனித சனித நிரி நீத பமத மகப சனி சமக பமனித சனிம பதம கரிமக நித நிரிச மபதம கரி பமக சனித நிரிச மகரி கச சனித நித பமக மகரிச மகச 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 நீதம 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 சானிப சானிப சாட்டிலே நீமர கோடி சுந்தர ரூப சாட்டிலே நீமர கோடி சுந்தர. ஓகே, இப்போ ஒரு தடவை ஃபுல்லாக பாடிடலாம். சரணம் சரணம் ஃபுல்லாக. ஓகே, ரிப்பீட்டிங் ஈச் சிட்டஸ்வரம் ட்வைஸ். சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர ரூப சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர ரூப சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர ரூப சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர ரூபமா மக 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 பாமனித சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர ரூபமா மக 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 பாமனித சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர பாரி மகரி நிதப சனி கரி மக ச மக பமனி தப சனி கரி மக சாட்டிலே நீமர கோட்டி சுந்தர பாரி மகரி நிதப சனி கரி மக ச
మగ పమని దప సని గరి మగ సటిలే నిమర కోటి సుందర పసని దపమ పని దపమ పద పమ పపమ పమ గమ పసని దగమ పసని దపని సగ పమ పసగమ పని దని పద నిరి నిద పగమ పద గమ పని గమ పసాటిలే నిమర కోటి సుందర పసని దపమ పని దపమ పద పమ పపమ పమ గమ పసని దగమ పసని దపని సగ పమ పసగమ పని దని పద నిరి నిద పగమ పద గమ పని గమ పసాటిలే నిమర కోటి సుందర నిరి నిద పమద మగ ప సని సమగ పమని ద సని ద నిరి నిద పమద మగ ప సని సమగ పమని ద సని మా పదమ గరి మగ నిద నిరి సా మా పద మా గరి పమగ సని ద నిరి సా ప మా గరి గ సా సని ద ని ద ప పమగ మగరి సా మగ సా మగ సా మగ సా నిదమ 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 సాని ప సాటిలే నిమర కోటి సుందర ద నిరి నిద పమద మగ ప సని సమగ పమని ద సని ద నిరి నిద పమద మగ ప సని సమగ పమని ద సని మా పదమ గరి మగ నిద నిరి సా మా పదమ గరి పమగ సని ద నిరి సా ప మగరి గ సా సని ద ని ద ప పమగ మగరి సా మగ సా మగ సా మగ సా నిదమ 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 సాని ప సాటిలే నిమర కోటి సుందర రూప సాటిలే నిమర కోటి సుందర. ஸோ சார் ஒரு தடவை ஃபுல்லாக பாடலாமா? ஓகே. இப்போ ஒரு தடவை வில் ஜஸ்ட் சிங் த என்டையர் வர்ணம், ஈச் லைன் ட்வைஸ். நஜ ஆக்ஷ நின்னேனம் நீதிவ நஜ ஆக்ஷ நின்னேனம் நீதிவ நஜ ஆக்ஷ நின்னேனம் நீதினா மீத கிருபா ஜோடரா மீத கிருபா ஜோடரா
सनकादिमुनि सन्नुतपाद सनकादिमुनि सन्नुतपाद स्वामी श्रीवेणु गोपाल देव स्वामी श्रीवेणु गोपाल देव निसनि दपनि गम पगम गरि सगम गम पनि दपनि सनि दपनि सम पसगम नि सपनि सगरि मग पमनि दस निसनि दपनि गम पगम गरि सगम गम पनि दपनि सनि दपनि सम पसगम नि सपनि सगरि मग पमनि दस निदपनि स गरि मग सनि पम गम गरि पम सनि దని ద सनि पम गम गरि स गम पनि द स गम पनि द प स गम गवन ज साटिले निमार कोटि सुंदर रूप साटिले निमार कोटि सुंदर रूप साटिले निमार कोटि सुंदर रूप साटिले निमार कोटि सुंदर रूपमा गम गम मग पमनि दसाटिले निमार कोटि सुंदर रूपमा गम गम मग पमनि दसाटिले निमार कोटि सुंदर उपरि मगरि निदव सनि गरि मग स मग पमनि दव सनि गरि मग साटिले निमार कोटि सुंदर परि मगरि निदव सनि गरि मग स मग पमनि दव सनि गरि मग साटिले निमार कोटि सुंदर पसनि द पम पनि द पम पद पम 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 गम पसनि द गम पसनि द पनि स ग पम स गम पनि द नि पद नि रे नि द प गम पद गम पनि गम पसाटिले निमार कोटि सुंदर पसनि द पम पनि द पम पद पम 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 गम पसनि द गम पसनि द पनि स ग पम पस गम पनि द नि पद नि रे नि द प गम पद गम पनि गम पसाटिले निमार कोटि सुंदर निरे निद पम द मग प सनि स मग पमनि द सनि द निरे निद पम द मग प सनि स मग पमनि द सनि म पद म गरि मग नि द नि सा
padama gari pamaga sanida nirisa pa magari gasa sanida nida pa pamaga magarisa magasa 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 nidama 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 sanipa sanipa satile நீமார கோடி சுந்தர நிரி நீத பமத மகப்ப சனி சமக பமனித நிரி நீத பமத மகப்ப சனி சமக பமனித சனிமா பதமா gari maga nida nirisa ma ma padama gari pamaga sanida nirisa pa magari gasa sanida nida pa pamaga magarisa magasa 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 nidama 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 sanipa sanipa satile nimara kodi sundara rupa satile nimara kodi sundara Good. So with that we have completed this Varnam, and I'm sure that you would have enjoyed learning this Varnam. I really had a wonderful time teaching this, and I would like to sincerely thank the Cleveland Aradhana Committee, Sustaining Sampradaya. As I told you, I have been associated with the festival for a very long time, since the year 1993, and I'm very happy that I'm able to take part in this wonderful project. Thank you very much, and all the best to everyone.